aga seda, mis Jumal on su südamele pannud. Aitäh. No nii, tere hommikus kogudus. Väga tore on teie keskel olla. Ma ikka ootasin seda, sõita, et me oleme ikka sõbrad ka. Et Jumalale selle eest, kuigi me näeme väga harva. Me oleme pingutanud vahepeal, et näha, aga me ei ole ikkagi näinud. Aga nüüd me näeme. Ja amma samba vastu tõesti, et Kristo tuleb meile ka külla rae kogudusse. Tänu Jumalale selle eest, et kes siis ei tea, meie kunagi käisime samas koguduses selle Kristjaniga. Ja Kristjan oli Toompea koguduses, siis oli minu pastor ja oli üks pastoritest Toompea koguduses. Ja ma pean ausult tunnistama, et kui Elle ja Kristjan sealt ära läksid ja eriti kui Kristjan, siis kui te tulite siia, siis minu jaoks oli see väga valus. Mul üldse ei meeldinud see, ma olin siuke raevukas, ma olin natuke paane seal. Ütlesin, mida, mis siin toimub, miks keegi pole minuga rääkinud ja minu käes küsinud, kuhu Kristjan läheb. Aga siis ma rahulisin maha ja tänu Jeesusele, et vahest on siuke lahkuminek või kuidagi eraldumine, see on valus, aga kui see on issanda tahe, siis see on alati hea, nagu see on alati parim. Ja ma usun, et see on parim sellele kogudusele, jellele Kristjanile ja ma sain ka lõpuks siis endast nagu üle ja lepin sellega, et olete nüüd siin. Sellepärast, et nüüd ma olen ise rae koguduses ja kuigi ka see natuke oli valus seal Toompea kogudusest ära minna, siis ma tean, et ma olen Jumala plaanis ja Jumal nii-öelda kannab kogu seda protsessi Jeesuse nimel, nii et üli tore on olla teiega koos siin ja tore on jälle kristjanitele ka näha. Mu pere täna läks rae kogudusse, nad on seal. Mul on kaks väikest last ka ja üks laps on veel kõhus kasvamas, tuleb ka mõne kuu pärast veel meie sekka. Nii et, aga mu pere on ka palves teiega. Vot nii. Lihtne põhjus, miks seda on lõuna uni, hakkab üsna pea neil. Et siis oleks niimoodi, et mu lapsed jutlustaksin rohkem kui mina, kui nad ära väsivad. Nii et ma säässin teid või me säässime teid oma abikasega. Aga ennem kui me läheme jutluse juurde, siis ma jagaks midagi, mis tuli mu südamele, kui ma palvetasin ja mul on selline, ma ei tea, kes siis komme või tava, et alati enne kui ma lähen jutlustama või kõnelema või mida iganes, siis ma proovin rakendada seda, mida Apostel Paulus õpetas esimese Korintose 14. peatükist, ütles, et taotlega armastust ja nõudki innukalt vaimu enda. Ja siis ma nõuan, et Jumal, eriti profetliku kõnelemist, nõuan, et Jumal, mida sa tahad öelda, mis sul on südamel, mida ma peaks ütlema. Ja mida ma tuitsin täna hommikule tegelikult, mis mul viimasele üsna tihti tuleb esile ja see on peal ühte kogunemist, mis oli Nõmme Baptisti koguduses, kus siis Veiko Võsu ütles niimoodi, ta ütles sellise palve, et Jumal anna meile andeks, et me oleme püha vaimu kogudusest välja ajanud. Ja siis mind kuidagi see väga kõnetas, et see, et tegelikult võibolla ka mina olen ära unustanud selle, et Jumal on mulle kinkinud püha vaimu. Jumal on meile kinkinud püha vaimu. Jeesus ütles, et see on parem, et ma lähen ära, siis ma saadan teile isatõotus, ma saadan teile trööst ja ma saadan teile püha vaimu. Et Jumal on meile annud püha vaimu, kui sa oled Jumala laps. Kui sa tunned Jeesus Kristus, kui ma isikliku päästet, siis sinu ihu on püha vaimu tempel. See on hea uudis, see on võimas uudis, see on vägev uudis, see on ikka mega. Mõelge, et terve universumi looja, kogu maailma looja, me laulsime ka maa ja taeve, kõik sa oled loonud ja ta elab minu sees ja ta elab sinu sees. Seda ütleb Jumala sõna, seda ei ütle Jaan Lorents, aga kuidagi ma ise kipun ka seda ära unustama. Vahes, kui tulevad mingid väljakutsed, tulevad mingid raskused, tuleb mis iganes, siis ma kuidagi mõtlen, nüüd ma järsku olen väeti või kuidagi Jumal on nüüd kaugel, aga Jumal elab meie sees. Püha vaim on välja juba valatud, üle 2000 aasta tagasi, ta on meile kätte saadav, ta ei ole kaugel, ta on lähedal. Ja see julgustab mind. Ja ma loodan, et see väga julgustab ka mind, sest ma väga tundsin seda täna hommikul, et peaks sellega alustama seda jagama. Ja ma tahaks öelda ka seda, et on üks tegelane siin maailmas, kelle nimi on saatan. Ja tema on tulnud tapma, varastama ja hävitama. Tema elu eesmärk on see, või tema olemise eesmärk on see, et hävitada meid ja kiskuda meid alla ja rebida meid alla. Ja meil on püha vaimet alla panna vastu. Ja see ei ole võrdsete võitlus. Püha vaimu läbi me paneme vastu saatanale ja tal ei ole võimu meie üle, tal ei ole võimu sinu üle Jeesuse nimel. Amen. Palvetame niimoodi, nagu kõik sõltub meist Jumalast ja tegutseme nii, nagu kõik sõltuks meist. Palvetame niimoodi, nagu kõik sõltub Jumalast, et kõik, mida ma teen, kõik, mis ma olen, kõik, mis ma teen, see sõltub Jumalast
ja ma tegutsen niimoodi, nagu kõik sõltuks minust. Ja ma usun, et selle läbi me muudame seda maailma, mis on meie ümber. Tihti me mõtleme, et see maailma, et op, ma ei tea, ma pean minema Afrikasse, ma pean minema Indiasse, aga tegelikult meie ümber on ka üks maailm. Meie pere, meie naabrid, meie sõbrad, meie töökaaslased, mis iganes, et muudame seda maailma kõigepealt. Ja mulle väga meeldis selles laulus, et kuidas see oli, et püha vaim ärata meid ja siis ärata meie maa, on ju. Et meie peame esimesena ärkama. Viimsi kogudus, Rahe kogudus, Toompea kogudus, kogudus, Jumala rahvas. Kogudus ei ole see hoone, vaid kogudus on inimesed. Ja meie peame kõigepealt ärkama. Ega see maa enne me ärka. Kui meie oleme sellised uimased ja ofrid ja kõik on keeruline raske ja millegiga hakkama ei saa. Ega see maailm ka siis ei ärka. Mõtle, ma saan ise paremini hakkama. Aga Jeesuse nimel, püha vaimu läbi, meie ärkame esimesena. Amen. On ju. Amen. Ja ma usun, et Eestis on ühed sellised väga põnevad ajad. Ma kuulsin, et metodisti noored rettisid trammi ja kuulutsid evangeeliumi mööda Tallinnat. What? Trammiga parid ringi. Siis jäid peatuses seisom Pärtu maantel, läksid veel auto tee peal. Nad autojuhid, kes seisid, tegid akla lahti, jätsid kommile ja ütlesid, et Jeesus armastab sind. Ja nad ütlesid niimoodi, et inimesed on nii avatud, et kõik olid niimoodi, et mis toimub. Et nii äge, nagu ma pole kunagi kuulnud midagi sellist. Nad ütlesid niimoodi, et mitte keegi ei öelnud nendele, mitte ühtegi alva, mitte keegi ei tõuganud neid eemale. Ja kuskil 70 inimesele nad said tunnistada trammis. Ma usun, et mingid erilised ajad on Eestis. Päriselt ja minu mõelest see ei ole enam selline, et tead, tuleb kuskil kaugelt maalt, tuleb jutlust ja ütleb, et erilised ajad on Eestis. Aga ma tõesti usun seda, et erilised ajad on Eestis, sest Eesti kogudused, inimesed on ise üles sarganud. Meil ei ole enam vaja Tomast kuskilt Ameerikas, kes ütleks, et oh, nüüd, vaid me ise räägime, me ise tegutseme, me ise elame pühas vaimus. Amen. Amen. Tänu Jeesusele ja see kehtib minu kohta ja see kehtib sinu kohta. See on täiega hea uudis. Nii et ma tahaks palvetada, ennem kui ma lähen Jumala sõna juurde ühe sellise julgustava palve, mis on julgustuseks minule ja julgustuseks sinule. Kallis Jeesus, me tõesti täname sind, et sa andsid oma elu risti puu peal. Ja me täname, et sa tõusid 3 päeva hiljem. Sa ilmutasid ennast uuesti jüngritele ja siis sa läksid isa juurde, aga sa jätnud meid üksinda. Sa tõotasid meile, et ma olen teiega elupäevade lõpuni ja sa saatsid oma püha vaimu meile. Nii et Jumal, ma tänan sind püha vaimu ees, kes elab meie sees. Ja täna hommikul me taotleme siin armastust. Su sõna ütleb seda, et Jumala armastus on välja valatud meie südamesse püha vaimu läbi. Halleluja! Hoolarabashi kiira, ma tänan sind, issand, selle eest, et sinu armastus elab meis. Ja lase tulla esile Jeesuse nimel. Lase armastus tulla esile meie seest, issand. Tänu sulle, Jumal. Tänu Jumal sulle, nagu apostel Paulus ütles, et ärge joovastuge veinist, vaid olge täis püha vaimu. Jumal, ja täida meid siin täna hommikul pealaest juukse ja pealaest Jumal varba otsani. Täida meid oma püha vaimuga. Iga üks, kes on YouTube vahetusel, kes vaatab järgi, Jumal, täida meid oma püha vaimuga. Kõige hea töö tarvis, Jumal. Ja ma tänan, issand, et need, kes vajavad hingamist, neile sõnab praegu hingamist, kes vajavad vabadust, issand, vabasta neid, kes vajavad tervist, Jumal, tervenda neid, kes vajavad lootust ja usku ja sellist ärkamist, siis anna meile lootust, anna meile usku, isegi kui me usume, aita meid meie uskumatuses ja ärata meid üles talve unest, Jumal. Ka praegu õues on, kevad on tulemas, laska üks kevad ärgata üles meie südametes, Jumal, et koos sinuga on päriselt kõik võimalik, päriselt on Jumalaga kõik võimalik. Jeesuse nimel, tänu ja kiitus sulle Viimsi koguduse eest, tänu iga inimese eest, kes siin on, tänu nende laste eest, kes on lastetunnist, noorte eest, kes on noortega koos, Jeesuse nimel õnnista neid, Jumal, ja ärata meid ülesse püha vaimu läbi, kes elab meie sees, kes ei elab mu naabri sees ainult, vaid elab ka minu sees Jeesuse nimel. Ja ma ei ole kuidagi erilisem, et mul ei ole püha vaimu andi, vaid me kõik oleme ühesugused, kui me oleme kristlased, siis püha vaim elab meis, ärata see ellu Jeesuse Kristuse nimel. Amen. Amen. Tänu Jumalale. Tänu Jumalale. Halleluja. Nii, minu teema, minu jutluse pealkiri on täna meie isa palve. Ja noh, see on aktuaalne teema see nädal, aga see jutlus, mis ma arvan paar aastat tagasi kuidagi Jumal pani mu südamele ja ma natukene uurdisin ja läksin sügavamale selle meie isa palvega, et mul oli kunagi selline mõte, et no mina küll seda meie isa palvet ei palveta, et mida, mis ma õpin midagi pähe ja lihtsalt kogu aeg nagu
nii-öelda ütlen lihtsalt samu sõnu ja aga Jumal ütles mulle, no, et kui Jeesus seda öelnud, siis järelikult see peab olema oluline. Ja siis ma parandasin meelt ja ma lugesin seda ja ma sain aru tegelikult, et kui tihe ja kui rikas ja kui võimas ja kui oluline on meie isa palve. Et see tegelikult teeb tööd minu enda südame kallal ja minu enda südam, mis oli selline uhke ja tead, mõtlesin, ma tean kõike ja mul pole mingit meie isa palvet vaja, vaid see lihtsalt oli tol hetkel. Vaid ma sain aru, et selles palves on tegelikult midagi nii palju enamat ja see palve on oluline, eriti siis ka nagu minu jaoks kristlasena, sest ma palvetan ju meie isa palve. Ja mina võin mõelda, et minu isa palve, aga meie kogudusena palvetame, et meie isa. Meil on ühine isa. See on teie käge. Meil on ühine isa ja ma olen mõed ja vennad Kristuses. Ja nüüd kuidagi uuesti muidugi see meie isa palve nädal, aga ma õpetan koolis, ma olen Toom koolis kehalise kasvatuse õpetaja. Ma nägin Robinit siin ka, kes käib esimeses klassis, äge tüüpard. Meil saab nalja vahest tunnis, vahest ma pahandan taga, vahest ma ei pahanda temaga, vahest on väga tubli. Ja aga mulle meeldib isale julgustuseks, et Robinil on selline, et kui tunnis on mingi jama olnud, et noh, üllatuseks, kellel on väiksed lapsed, siis teie lapsed ei ole ideaalsed, minu lapsed ei ole ideaalsed, nagu mina ei ole ideaalne. Siis Robin tuleb alati peale tundi, et õpetaja, õpetaja, ma luban sulle, et järgmine tund ma olen täiega hea. Oi, nukid. See on väga lahe. Nii et, aga ma õpetan Toom koolis, ma olen õpetaja. Ja kuidagi eelmine sügis siis Jumal avas mulle selle ukse, et sinna minna. Ma ise otsisin tööd tol ajal, otsisin müügijuhi tööd ja lihtsalt kõik uksed olid kinni ja mulle tundus lihtsalt aju vabase, kuidas ma ei saa tööd. Ja ma ei tajunud ka, et kuhu Jumal on mind suunamas, aga siis noh, pikk lugu lühidelt, Jumal kuidagi avas selle ukse, et minna Toom kooli ja kõik läks nagu väga kiiresti, ma tundsin inges rahu, ma tundsin vaimus, et see on õige asi, mida teha, ma läksin Toom kooli õpetajaks. Ja selle aasta alguses siis ma kuidagi sain sellise asja südamele, et ma peaks enne igat tundi palvetama. Et ma iga klassiga ennem, kui kehalise tund algab, ma palvetan, mõnnistan neid poisse või siis ka tüdrukuid, kui ma asendan. Lihtsalt palvetan ühe õnnistuspalve ja küsin ka aegaalt siis, et kas kellegil on mõni palvesoov. Ja me oleme saanud seal erinevate asjadest palvetada, üks poiss sai terveks ka meil tunnis ja tänu Jeesusele. Aga nüüd just see siin, kas nädal või paar tagasi ma küsisin ühe klassi poiste käest, et kuulge, kas keegi tahaks võibolla ise palvetada, teha noh, see õnnistuspalve seal tunni alguses. Ja siis üks poiss, kes on muidu mul seal, tead, kui meil see palvaeg, siis tema hüüab seal Allahu Akbar ja igast mingid asju hüüab seal välja. Ja siis tema ütles mulle, aga õpetajad, aga ma ei tea, et ma tahaks, aga ma ei tea, mida ma pean palvetama. Kas ma pean seda mingit päheõpitud asja palvetama või kas kehalise tunniks on mingi eraldi palve, mille ma pean kuskilt pähe õppima, et ma ei tea, mida palvetada. Ja siis meil tekis selline nagu äge vestlus seal tunnis. Me rääkisime, siis ma nägin, et seal mõned poisid seal kõrval ka nihelesid ja selline tore vestlus oli ja siis me palvetasime. Ja siis mul tuli nagu uuesti kuidagi tärkele see, et see meie isa palve. Et rääkida sellest ja ma võtsin selle jutluse lahti, ma vaatsin seda, ma palvetsin seda, ma täiendasin seda natukene nii nagu vaim juhtis. Nii et täna meil jutluseks on meie isa palve ja see algas sellest või see uus selline igatsus sellest jagada oligi see, et kui mul oli see vestlus selle poisiga. Nii et kui me tuleme meie isa palve juurde, me leiame selle piiblist ja me leiame Matteuse evangeeliumist ka seda. Ja see on üks osa siis mäejutlusest. Ja mäejutlus on siis Matteuse evangeeliumis peatükid 5-7. Ja kui me loeme Matteuse 4. peatüki lõppu, siis me näeme salmides 23-25, et Jeesus reisis läbi kogu Galilea, õpetades, jutlustades, vabastades inimesi kurjadest vaimudest, tervendades inimesi. Ja selle tulemusel siis suured rahvahulgad hakkasid Jeesusega kaasas käima, nad hakkasid talle järgi käima. Nii et Jeesus käis, jutlustas, tervendas ja inimesed käisid temaga kaasas. Ja kui me nüüd jõuame mäejutluse juurde, siis me näeme kohe Matteuse 5. peatüki alguses, et kui Jeesus nägi neid suuri rahvahulki, siis ta läks üles mäele, istus maha ja jüngrid kogunesid tema ümber. Ja siis hakkas tema mäejutlus ja Jeesus hakkas õpetama oma jüngreid. Ja mäejutlus siis peetakse üheks olulisemaks Jeesuse õpetuseks. Mäejutlus katab mitmeid väga olulisi teemasid, aga täna siis, nagu me ütlesime, keskendume palvele või siis täpselt meie isa palvele. Ja kui võtta mäejutlus kokku sellise ühe lausega, mida on üsna keeruline teha, siis ma ütleks midagi sellist, et kuidas siis elada oma elu, mis on pühendatud
ja meelepärane Jumalale. Elu, mis on vaba silmakirjalikusest, elu, mis on täis armastust, elu, mis on täis armu nii teiste kui ka ise enda vastu. Elu täis jumaliku tarkust ja tunnetust. Jeesus õpetas, et siiras sõnakuulelikus on palju olulisem Jumalale kui religioosne käskude täitmine. Ja üks osa Jeesuse mäejutusest on meie isa palve, kus Jeesus siis õpetab jüngreid, et kuidas palvetada. Mis see süda peaks olema ühe palve taga? Ja ma loen Matteuse 6. peatükis salmid 5-8, mis on siis just enne meie isa palvet. Ja siin Jeesus ütleb nii. Ja kui te palvetate, siis ärge olge nagu silmakirjatsejad, sest nemad armastavad palvetada sünagoogides ja tänavanurkadel, et olla inimestele nähtavad. Tõesti ma ütlen teile, neil on oma palk käes. Aga sina, kui sa palvetad, siis mine oma kambrisse ja lukusta uks. Palveta oma isa poole, kes on varjatud, ja su isa, kes näeb varjatudki, tasub sulle. Palvetades ärge lobisega nii nagu paganad, sest nemad arvavad, et neid võetakse kuulda nende sõnaohtruse tuttu. Ärge siis saage nende sarnaseks, sest meie isa teab, mida teile vaja läheb, enne kui te seda palute. Aamen! See on Jumala sõna. Ja kui me loeme seda peatükki või kui me loeme need kirjakohti, siis me peame natuke arvesse võtma ka seda konteksti, kus Jeesus on ja miks ta seda ütleb. Mõned inimesed, eriti religioossed juhid, tahtsid välja näha pühad. Et kui ma palvetan, tead, noh, need rüüd ja kõik, mis seljas, ja kui ma palvetan, siis ma palvetan võimsaid ja pikki palveid ja võib-olla näo ilmelt, tead, kuidagi oled siuke püham. Ma ei kujutagi ette, kuidas see välja näeb, see püham nägemine. Aga selleks siis Jeesus nagu ütles need kirjakohad ja ütles need sõnad, et ärge üritage kuidagi oma palvega välja näidata seda, kui pikalt ja kui uhkelt ja kui vägevalt ja kui ägedeid sõnu sa tead, et selle järgi kuidagi, et sa oled püha. Vaid et palve sisu on midagi muud. Palve sisu on midagi muud ja sinu isa näeb ja kuuleb ja teab tegelikult, mis sinu südamel on. Jeesus läbi sellest variseridest ja ta õpetas, et palve olemus ei ole avalik, vaid isiklik suhtlus Jumalaga. Loomulikult Jeesus ei õpeta, et kõik avalik palve on vale. Ma ka just palvetasin siin. No kas ma nüüd olin silmakirjalik ja kas ma tahtsin kuidagi näidata, et ma olen püha? No ma usun, et ei tahtnud, et ta kindlasti ei ütle seda. Aga Jeesuse mõte või point on see, et sinu palve lõplik adressaat või eesmärk või see sihtpunkt ei ole nüüd, et Kristjan nüüd võtaks, see oli hea palve, Jaan on Jumala mees, vaid mu sihtpunkt ja lõplik adressaat on Jumal. Et Jumal on see, kelle poole ma palvetan. See ei ole selleks, et mind ennast kuidagi esile tõsta, see ei ole selleks, et teie mõtleksite minust paremini, vaid mu eesmärk on palvetada Jumala poole. Kui me palvetame avalikult, siis me peaksime keskenduma sellele, et me pöördume Jumala poole, mitte kuidas me teistele kõlame. Aamen. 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 Ja kuigi me vahest, ma usun ka, palvetame pikki palveid, see on, ma arvan, see on ka väga okei. Nii et me jõuame ka rohkem selle meie isa palve nagu sisuni, siis me saame aru, et me räägime rohkem südamest. Ja vahest tuleb südamest pikk palve, pikk appikarja, pikk rõõmuhüüd, pikk mis iganes Jeesuse nimel. Ja ma usun, see on okei, sest Jumal vaatab meie südame peale. Aga loeme nüüd selle meie isa palve. Ma usun, et paljudel võib-olla tuleks ka see peast. Aga ma loen selle siit teile ette. Teie palvetage siis nõnda. See on siis salm 9-13. Teie palvetage siis nõnda. Meie isa, kes sa oled taevas, pühitsetud olgu sinu nimi, sinu riik tulgu, sinu tahtmine sündigu nagu taevas nõnda ka maa peal. Meie igapäevast leiba anna meile tänapäev ja anna meile andeks meie võlad, nagu meiegi andeks anname oma võlglastele. Ja ära saada meid kiusatusse, vaid päästa meid ära kurjast, sest sinu päralt on riik ja vägi ja au. Igavesti, aamen. See on Jumala sõna. See on Jumala sõna. Ja nagu me ka lugesime salmides 6-7, see nüüd ei tähenda, et me peame kordama ainult meie isa palvet. Et see ei ole ainus palve, mida me võime palvetada. Vaid Jeesus rääkis ka ennem, et minge oma kambrisse, palvetage. Jumal teab, mis teie südames on. Et ei ole ainus õige palve see, et ma palvetan kogu aeg ja tsiteerin meie isa palvet. Ei, Jumal on palju rohkem huvitatud veel kord meie südame hoiakust.
kust see palve tuleb esida, kui sõnadest, mis tulevad meie suus. Palves me jagame südamest Jumalaga, mitte lihtsalt ei korda pähe õpitud sõnu Jumalale. Filipplastele 4:6 ütleb, et ärge muretsege ühtigu, vaid teie vajadused saagu kõiges Jumalale teatavaks tänu ütlemisega palumises ja anumises. No, kui ma kogu aeg palvetan meie isa palvet, siis ma arvan, kõik minu vajadused ei ole võibolla meie isa palve sees. Nii et Piibel ütleb, et me kõik meie vajadused me võime tuua oma taevas isa ette. Kõik kõige eest me võime palvetada. Ja me palvetame, et Jumala tahe sünniks nende asjad üle. Isegi võibolla, kui meie palve on midagi muud. Et me palvetame endale Lamborghinit või ma ei tea mida iganes ja siis Jumal kingib meile saparoosetsi. Siis kui see on Jumala tahe, siis nõnda olgu ja me oleme tänulikud sellest. Meie isa palve on näide või siis eeskuju, kuidas palvetada. See annab meile koostisosad palveks. See, et Jumal, sinus sõltub kõik. Ma olen täiesti sinu päralt ja ilma sinuta ma ei suuda elada. Ma vajan sind. Sina oled issand, sina oled pääste, sina oled minu elu, sina oled minu hinge õhk ja ilma sinuta mul ei ole elu. Aga koos sinuga mul on elu ja seda üli rohkesti. Peame meeles, et Jumal on palju rohkem huvitatud meie suhtlusest temaga, meie südamehoiakust, kui sellest veel kord, kuidas ja mida ja mis sõnu me täpselt ütlema. Ma ütleks nii, et Jumala sõna õpetab, et Kristus on koguduse kalju. Ja kui me rajame oma elu Kristusele, siis me oleme arukad. Tulgu, mis tuleb, aga me ei varise kokku, sest meie elul on kindel kalju. Meie isa palve on alus palvele, nagu Kristus on alus kogudusele. Vaatame nüüd neid salme lähemalt ja kõigepealt alustame siis sellest, et palve algab sõnadega, meie isa taevas pühitsetud olgu sinu nimi. Pühitsetud olgu sinu nimi ütleb meile, et tuleb austada ja ülistada Jumalat, et ta on püha, Jumal on püha. Tema nime ma ei võta niisama suhu. Ta on kõige loojat, ta on kõik võimas ja ta on õiglane. Ma tean, et mu hea sõber Joel Reinon käis teil illuti külas siin ja mul on Joeliga üks selline huvitav lugu just selle Jumala sõna või Jumala nime suhu võtmises niisama. Me käisime ükskord mina, Joel ja siis Joonas Alvre käisime siis, võtsime sellise aja koos, et palvetada koos, et jagada elusid koos, ülistada koos, lugeda Jumala sõna koos, läksime Tartusse, veitsime öös ja meil oli selline väga hea osadus. Aga üks hull asi, millega nemad tegelevad ja millega mina ei tegele, on siis ruladega sõitmine. Ja mina seda väga kardan ja tõesti, kui mul millegi ees on hirm, on siis mingi sellise asja peale astumine. Ja nemad tegid seal hulle trikke seal kuskil skateparkis. Ja mina istusin seal maas ja vaatsin ja siis see Joonas, kes on ka ju, kes Joonas Albert teab, ta on pikk mees, ta on suur mees, ta tuleb selle rulaga, ta teeb seal mingi trikki. Ja ma ütlen, oh jummel küll, nagu, ma võtsin nüüd ta kukku me jalad puruks. Ja siis Joel tuleb, võtab oma rula kätte, tuleb minu juurde, et ära võta Jumala sõna niisama suhu. Et vanasti visati kividega surnuks sellest. Siis ma ütlesin, et ossa mait. Ma ütlesin, et Joele, kuulega, ma ei mõelnud seda üldse kuidagi halvaga. Ma ei teadnud, et jummel. Ta ütlesin, et jummel on släng nagu Jumalale. Et oh Jumal küll on. Ja siis ta ütles mulle, aga mind kuidagi kõnetas see, et tõesti, ma ei peaks nii sama loopima Jumala nime. Ma ei peaks nii sama tema nime võtma suhu, sest ta on püha. Ta on püha, ta on kogu minu austust väärt. Ja kui ma lihtsalt niimoodi loobin, siis ma ei austa Jumalat. Ja mind tõesti kõnetas see ja me pärast rääkisime sellest ja me palvetasime koos. Ja see oli huvitav. See kõik toimus nagu armus ja armastuses, aga tõde oli ka seal juures. Ja mulle meeldib Joeli juures see, et noh, kui ta teil siin jutlustas, ma usun, et ta ütles siin ka tõde välja. ja, aga kui tõde on armastusega koos ja kui me oleme koguduse keskel, siis me saame neid asju võtta vastu. Ja kuidas siis öelda niimoodi normaalselt, et me ei solvu, me ei saa pahas. Kuidas sa julged mulle öelda? Ma ise tean, mis kelle nime palju ma teda suhu võtan. Vaid ma saan võtta selle vastu, sest ma tean, et Joel armastab mind. Ta on mu vend Kristuses, ma tean, ta on mu väga hea sõber ja kui ta mind manitseb, siis on sellepärast, et midagi võiks mu elus parem olla, midagi mingi muutus võiks mu elus olla, mida iganes. Nii et ma ei solvu tema peale. Ja vahest see on raske ja mul ka esimene asja ütles, et kuule, ma ei öelnud niimoodi. Ja siis me hakkasime rääkima, hakkasime vestama, me hakkasime palvetama sellel teemal ja midagi head tuli sellest välja. Nii et tänu Jumalale. Nii et kui me kasutame Jumala nime kergekäeliselt, siis me võime unustada seda, et Jumal on püha. On selline tore sõna piiblis nagu Jumala kartus. Et kui me lihtsalt loobime ta sõna või tema nime nagu nii ja naa, siis ma usun, et ka me ei ole väga Jumala kartlikud. Jumal väärib meie austust, väärib seda, et me
austame teda ja tema, ja tema nimi on püha. Ja samas meie isa taevas, see näitab seda, et Jumal ei ole ainult kõik võimas ja püha, vaid et ka meie Jumal, et ta on väga isiklik. Et meie isa taevas, et ta on isiklik ja ta on armastav isa. Et ta ei piirdu ainult sellega, et ta on kõik võimas, ta on kõik vägev, ta on looja, ta on püha, aga ta on ka minu isa. Piibel isegi ütleb, et me hüüa, kui me saame päästetud, siis me hüüame tema poole Abba, mis on nagu armastav isa, armuline isa. Või isegi või eesti keeles võib öelda niimoodi, et ta on minu issi. Vaatu kui võimas, võtta kui vägev. Et ta on kõige looja, ta on vägev püha ja ma ei võta ta nime niisama suhu, aga samas ta on minu armastav issi, kes on mu vastu armuline. Nii et esimene mõte, et meie isa taevas pühitseldud olgu sinu nimi. Meie taevasi isa, meie taevasi issi nimi, et see nimi on püha. Teiseks, me läheme edasi, siis Jumala sõna ütleb, et sinu riik tulgu, sinu tahtmine sündigu nagu taevas nõndaga maa peal. See on meile meelde tuletus, et me paluksime Jumala tahet oma elus. Mitte minu tahet, mitte minu plaani, mitte minu parimaid eesmärki, punkte, tahtmisi, unistusi, vaid selle kõige üle peaks olema meie isa tahtmine. Muidugi me liigume kogu aeg millegi poole, me liigume edasi või tagasi või seisame, mis iganes. Meil on mingid tahed, meil on mingisugused unistused, aga kui me palume, et sinu tahe sündigu, mitte minu, siis see tähendab seda, aga ma olen valmis kõik need plaanid, kõik need tahtmised, kõik need unistused, kõik need eesmärgid, kõik need asjad, ma olen valmis selle kõik kõrvale panema ja ütlema, et Jumal, siin ma olen, ma lähen seda teed pidi, kuhu sina mind kutsud. Ma sain päästetud Austraalias, ma olin Austraalias elanud kuskil 5 aastat ja ma olin täiesti veendunud, et ma jään elama Austraaliasse. Ma olin Eestis oma korter ära müünud, ma aitsin kõik oma maise vara, mis siin oli. Kui ma läksin lennuki peale, ma aitsin talve joppa oma heale sõbrale Erma Sillerule, ma ütlesin, et ma ei tule kunagi tagasi siia, sest Jumal on mind kutsunud Austraaliasse, mul pole seda talve joppet vaja. Ja kui ma olin 5 aastat Austraalias ära olnud, siis üks hommik, kui ma palvetasin, ja ma palvetasin niimoodi inglise keeles, et God, your will be done, not mine. Issand, ma palun sinu tahet, et sinu tahe sünniks, mitte minu tahe. Ja Jumal ütleb, mine tagasi Eestisse. Ja siis ma ütlen, sa oled saatan, ära räägi muga nii. Ja siis 3 kuud ma maadlesin sellega. Ja see karjus mu sees, et sa pead minema tagasi Eestisse. Ma ütlesin, vaiki saatan, ma pean siin olema. Mul on siin hea töökoht, mul on hea palk, mul on koguduses. Kõik on super hästi, me räägime seal ärkamist noorte keskel. Ja ma maadlesin ja ma maadlesin ja maadlesin nii kaua, kuni lõpuks mu tervis ütles üles, ma läksin haiglasse arstide juurde, mul olid ärevusood, mingid depressioonid, ma ei suutnud magada, ma jõin meeletult energiajooke, ma sõin junki, see oli hull, mida ma elasin. Ja siis üks hommik, ma samamoodi läksin Jumale ütle, et okei, Jumal, et kui see sinu tahe, siis ma olen valmis tagasi minema. Ja sekundiga täielik rahu tuli mu üle, ma tegin paar kõnet ja 2 nädala pärast ma lahkusin Austraaliast, panin selle elu seal selja taha ja ma olen ülitänulik selle eest. Ma ei kujuta ette, mis must oleks saanud, kui ma oleks selle edasi võideldunud ja maadelnud. Nii et kui me palume Jumal, et sinu tahe sünniks minu elus, siis oleme valmis selleks, et Jumal räägib ja siis oleme valmis ka tegutsema. Me palvetame niimoodi, nagu kõik sõltub Jumalast ja tegutseme nii, nagu kõik sõltuks meist. Halleluja. Halleluja. Seega, kui me palume, et Jumala riik tulgu ja Jumala tahtmine sündigu, siis me palume, et Jumala täiuslik tahtmine sünniks. Me alistume ennast Jumala tahtele, paludes temal meid juhtida, suunata, varustada meid kõige vajalikuga. Tänu sulle, kallis Jumal. Mul ei oleks perepräält, mul ei oleks mu armast abikaasat, mu lapsi, kõik. No ühesõnaga, me ei tea. Mulle väga ei meeldi see selline oleks ja poleks. Ma igal tean seda, et tänu Jumalale, et Jumala abiga ma alistusin tema tahtele. Aga 3 kuud ma maadlesin, 90 päeva ma maadlesin sellega. Ma sõitlesin ja ma ütlesin, et see on saatanast ja ma ei olnud absoluutselt päri sellega, mida Jumal tahtis, sest mul oli endale palju parem plaan. Sest teate, seal on nii palju sooja milm, liigesed ei valuta. See, kui mängisin sellist mängu nagu rugbyt, sa ei pea nii palju sooja tegema enne, kui sa väljakule lähed. Sest sooja on, 35 kraadi on üli mõnus. Shortsid, ei ole mingid kampsuneid, pükse, jopesid vaja, teate. Väga, väga tore oli seal, ilusad majad, asjad, palk on palju parem, kõik on palju torem, aga see ei ole minu jaoks. Minu koht on siin. Amen! Minu koht on siin Eestis ja mina tean, kuhu Jumal on mind kutsunud ja ma elan selles, ma olen tänulik sellest. Ja nii, et kui me palume Jumala tahet, siis olge valmis selleks, et Jumal räägib teile. Jumal kõnetab sind ja kolmandaks ole valmis siis tegema selle järgi, mida Jumal sulle ütleb. Kolmas punkt selles meie isa palves, et meie igapäevast leiba anna meile igapäev. Ja anna meile tänapäev. Seda paludes me tunnistame või siis me teadvustame, et Jumal on meie varustaja kõiges. Jumal, ma vajan sind. Ma vajan, et sina varustaksid mind kõigega, mis mul on.
Ma usaldan Jumalat igapäevaselt, et tema varustab mind millega vaja. Sest tema teab kõige paremini, mida ma vajan. Mina arvasin, et ma vajan seda päikest, ma vajan seda Austraaliat, ma vajan kõike seda, mis seal on. Aga tema teadis, et ma vajan midagi muud. Et ma vajan kuulutada temale. Ja küll tema varustab ja hoolitseb kõiges, kui ma siia tagasi tulen. Üks mu mõte oli see, et mul ei ole mitte midagi. Ma olen kõik ära andnud, et mul ei ole mitte midagi. Aga küll Jumal varustab ja Jumal on mind ja minu peret varustanud. Ja me oleme väga tänulikud sellest. Muidugi on olnud võitlusi, on olnud raskusi, on olnud tead, sellist vaesuse piiri. Aga Jumal varustab. Jumal on armuline ja Jumal on, ta on hea Jumal ja ta teab meie vajadusi, ta näeb neid. Lihtsalt vahest Jumal, et see võtab aega, sest üks töö on meis vaja teha, üks alistumine temale, üks usaldamine, et Jumal, jah, sa varustad. Jah, ma praegult ei näe seda varustust, aga ma usun, et sa varustad. Ja see tegelikult ongi usk. See nähtamatu, mida ei ole, mida ma ei ole veel näinud, läbimurre, mis iganes, see ongi usk. Tänapäeval võib-olla ma olen harjunud, et kõik on kiiresti ja keegi ütleb mingit kolm punkti ja nüüd ongi kõik on muutunud, kõik on teistmoodi. Aga Jumal toimetab täpselt nii, nagu tema heaks arvab. Vahest teeb asjad sekundiga, vahest võtab päeva, aga see on Jumala teha. Samuti see julgustab meid palvetama meie vajaduste eest, kui meil on vajadused, kui meil on puudus, kui meil on mis iganes, siis me, et me palvetaksime nende asjade eest. Me palvetaksime oma taevas isa poole nende teemade üle. Jumala sõna ütleb meile 5. Moosese peatükis peatük 8, salm 3. Inimene ei toitnu ükses leivast, vaid igas sõnast, mis tuleb Jumala suust. Me ei vaja igapäevaselt ainult toitu oma kehale, vaid ka toitu oma hingele ja vaimule. Ja see toit tuleb Jumala sõna lugedes. Ja osadusest Jeesusega, kes on elu leib ja kes sellest leivas sööb, ei sure. Johannese 6.48 ütleb, mina olen elu leib. Ja kui sa loed see Johannese 6. peatükk, salm 48 kuni 59, see on võimas, kuidas Jeesus räägib, et mina olengi elu. Mina olengi elu leib ja tänu minule te peate vastu, tänu minule teil on elu ja tänu minule teil on igaven elu ja kui siin maa peal üks saab selu otsa, siis te olete koos minuga taevas. Amen. Tänu Jumalale selles. See on see, mis meid julgustab, mis meid kinnitab, mis annab meile lootust. Üks kõik, mille keskel me oleme. Et Jeesus on meie elu leib. Et tänu temale meil on elu. Kui me läheme edasi, siis meie isa palves tuleb, et anna meile andeks meie võlad, nagu meiegi andeks anname oma võlgastele. See tuletab meile meelde seda, et tunnistada oma patte Jumalale. Paluda andestust ja pöörduda patu tegemisest. Ja samuti, et andestada teistele, nagu meiegi oleme andeks saanud. Me teame, et mõningates olukordades on lihtne andestada, aga teistes on raske. Ja Jumala sõna õpetab, et hea ja õige hetk andestamiseks on palve aeg. Sest siis me mõistus ja süda on ühes Jumalaga. Oleme nii öelda Jumala lainel. Teate, ma ei tea, kuidas teil on või mis te arvate, aga me ei ole täiuslikud. No mina küll ei ole. Ja ma veel ei ole siia, ma olen kohanud ühtegi täiuslikku inimest. Oli, üks mees oli ja see oli meie elav issand Jeesus Kristus, kui ta siin maa peal kõndis. Tema oli täiuslik. Aga siia ma olen inimestena, me ei ole kohanud ühtegi täiuslikku inimest. Ja teate, meeleparandus ja patu tunnistamine ja mitte lihtsalt selle patu tunnistamine, vaid ka vabaks saamine sellest, see on üks minu arust üks võimsamaid asju ei ole, üks võimsamaid kogemusi, mis inimese elus saab olla. Või kui sa annad andeks. Ja sõbrad, ma tean, et vahest on raske andeks anda. Minu enda elus ma vihkasin oma isa 10 aastat. Ma olin juba kristlane olnud pikki aastaid ja mul oli andestamatus mu isa vastu. See, mis mu sees toimus, see oli jube. Ja mingi hetk ma isegi ei tajunud seda enam, et see mu sees on või kuidagi, et mul on vaja andeks anda või et mul on vaja lahti lasta. Kuniks oli üks Jumala teenistus ja Jumala teenistuse lõpus pastori abikaasa tuli ette, et ennem kui me lõpetame teenistus ära, siis siin on keegi, kes peab oma isale andeks andma. Ja ma olin seal, see olen ju mina. Ja ma ei taha seda teha ja miks minna ja teata nii palju halba teinud. Ja ma läksin sinna ette ja ma olin seal üksinda ja terve see kogudus vaatas mind. Ja siis pastor tuleb minu juurde ütleb, et kas sa oled sina? Ma ütlesin, jah, et sa olen mina. Ja siis ta juhtis mind niimoodi palvesse, et aitas mul. Ma ise ei suutnud isegi sõnu suust välja öelda, sest see tundus minu jaoks nagu, et see ei ole normaal, et ma olen talle andeks. Ja kui ma ütlesin need sõnad, ja siis ta lõpuks ütles niimoodi, et sa pead oma sõnadega ütlema, et isa, ma armastan sind. Ja siis ma ütlesin, et isa, ma armastan sind. Ja siis tol hetkel ma sain vabaks sellest vihkamisest ja sellest andestamatusest ja sellest koormast, mis tegelikult oli mind kannud üle 10 aasta, 13 aastat juba tolleks hetkeks.
ja see vabadus ja see hingamine ja mis minu jaoks tolle hetkel oli isegi mõistusega nagu raske aru saada ja ma ütlen, et mulle käis nagu närvidele see või mulle ei meeldinud see, et ma hakkasin oma isa armastama. Ma ütlesin, mida? Millega sa tegeled, Jumal? Keda ma armastan? Mille eest ma teda armastan? Ja ma mäletan, et ma paar päeva hiljem siis kirjutasin oma isale mingi pika kirja. Ma kirjutasin talle, et kuidas Jumal on mu elu muutnud ja mu isa oli, noh, ma mäletan lapsepõlvest, et mu isa oli selline, ta ei saanud üldse seda Jumala asja nõukogude ajast ja nii edasi. Ja ma kirjutasin talle pika kirja, kuidas Jumal on mu elu muutnud ja kuidas Jumal armastab mind ja mina armastan teda ja Jumal armastab mu isa ja kõike. Ja siis mu isa kirjutas siis üle 13 aasta kirjutas mulle niimoodi, et kirjutas ok, punkt, räägime Skype'is, punkt. Ja siis ma rääkisin taga Skype'is mõned päevad hiljem. Ja sealt tuli igasugust asja mulle sõimu ja tead, siukest värki. Aga tead, kui Jumal on sul kellegi aidanud andeks anda, siis see kõik on läinud, see kõik on pühitud, see kõik on nagu tolm. Ja ma istusin seal, ma kuulasin ja mul isa sõimas mind ja ta ütles igasugused asju minu kohta ropendas. Aga see kuidagi ei mõjutanud mind, sest ma teadsin, et ma olin vaba sellest. Ma olin vaba sellest ja ma sain taga olla seal. Ja nüüd tänu Jumalale nüüd on aastaid sellest mööda läinud. Ja mu isa, suhe mu isaga on taastatud, ma saan tema rääkida Jumalast, ma saan palvetada tema eest. Ta ei ole veel selles kohas, et ta on Jeesuse vastu võtnud, aga ta on palju vastuvõtlikum selle suhtes. Ja see on see, mida andestus teeb. Sest andestusega või andestamatusega on see, et ka see minu isa ei mõjuta, vaid mina elan selle koorma all. Kui sinu elus või minu elus on andestamatus, siis mina olen see, kes kannatab. Ja kui mina saan vabaks andestamatusest, siis see aitab ju mind, see koorem lahkub minu pealt. Ja nüüd mina võin ka oma isa armastada tänu Jumalale. Nii et ma tean, et meie eludes on asju, millest on väga raske nagu andestada. Aga tänu Jumalale, et meil on Jumal, kes teab meie vajadusi, kes teab meie südame, kes teab meie mõtted, kes teab meie valusid ja tema aitab meil seda teha. Amen. On ju nii, tegelikult päriselt ka. Need on päris asjad, see on päris elu. Ja see valu on ka päris. Nii et tänu Jumalale, et Jumal, sina oled päris ja tänu sinule võib päriselt olla vabalt. Jeesus on kutsunud meid elama vabana. Kui nüüd poeg teid vabastab, siis te olete tõepoolest vabad. Me ei ole kutsutud elama koormate all, me ei ole kutsutud elama viha all, me ei ole kutsutud elama andestamatuse all, vaid me oleme kutsutud elama vabana. Kus on issanda vaim, seal on vabadus. Kus issanda vaim on? Meie sees. Ta on minu sees. Ei ole nii, et ainult Kristeni sees on. See ei ole nii eriline. Ja mina ka ei ole kuidagi nii eriline. Ja ei ole, ja mulle meeldib see mõte, et ma ei ole ka nii eriline, et kristlasena püha vaim minu sees ei ela. Ja ma ei ole nii eriline. Kui ma olen kristlane, kui ma tunnistan, et Jeesus Kristus on minu pääste, minu issand, ma usun sellesse, siis püha vaim elab minus. Minu ihu on püha vaimu tempel. Tänu Jumalale selle eest. Ja meie isa palve lõpp on siis selline. Ja ära saada meid kiusatusse, vaid päästa meid ära kurjast. Siin on nagu mitu asja selles kirjakohas. On see, et Jumal on see, kes päästab meid kiusatustest, kes päästab meid kurjast, kes päästab meid meie olukordadest. Aga minu mõelest see koht ütleb ka seda, et kristlase elu, kes siin on kristlased olnud, mina olen olnud 14 aastat saab see aasta, minul tuleb sünnipäev 29. august 2010 ma sain päästetud. Ja see 14 aastat on mulle kindlasti seda õpetanud, et elu ei ole nagu lillepidu koos Jeesusega. Mingid asjad on läinud, ma arvan, et mingis mõttes palju keerulisemaks, aga nii palju rohkem on Jumal annud. Aga et elu ei ole lihtne, vaid meil on kiusatused, meil on rünnakud, meil on olukordi, mis tundub selline, et kogu maailm on minu vastu. Aga kes saab olla meie vastu, kui meil on meie Jumal? Aga see on abipalve Jumalale saavutamaks võitu patu üle ja abipalve saatana rünnakute vastu. Saatan tuleb, nagu ma ütlesin, tapma, varastama ja hävitama. Ja mida ta suudab teha, on meie pähe panna mingisuguseid mõtteid. Ta tuleb meid kiusama mingite ideedega. Me kohe näeme seda ju ka Jumalasena alguses. Kas sa oled kindel? Ütles Eeval, et Jumal seda ütles, et sa ei või sellest viljas süüa. Et saatan tuleb ja ta võtab mingi ühe asja ja tahab nagu selle õnnistuse pöörata kuidagi needuseks. Et Jumal armastab sind. Jumal armastab sind, Kristian. Saatan tuleb, kas ikka armastas? Eile sa ei pesnud hambaid.
on ju, ja hakkab sealt ketrama, sa ei ole piisavalt hea. Ja see on, mida saatan teeb. Ma käisin metodisti noortekal jutlustamas reedel ja lihtsalt see on uskumatu, kui paljud noored võitlevad enestapu mõtetega. See on lihtsalt täiesti hullu meeldus. Koolis, ma olen koridoris rääkinud noortega, kes seal nutavad. See on lihtsalt ebareaalne, mida saatan nagu teeb. Ja me peame kuulutama seda, et Jeesuses on pääste, Jeesuses on elu, Jeesuses on tervenemine, Jeesuses on vabadus. Ja sa ei pea võrdlema ennast kellegiga, ma ei pea ennast võrdlema kristjaniga, vaid ma võin õppida kristlanilt, ma võin olla rõõmus sellele, kristjanil läheb hästi ja see saab mulle olla õnnistuseks. Mulle väga meeldib, mis mu sõber Timo Lomp ütle niimoodi, et mul ei ole õigust ennast võrrelda kristjaniga, sest Jumal on mind kardetavalt imeliselt loonud. Jumal on mind loonud täpselt selliseks, nagu ma olen, siis ma ei võrdle ennast kristjaniga. Või ükskõik kelle teisega. Aga elus on kiusatused, elus on keerulised olukorrad, on raskused ja me palume, et Issand aita meid. Me palume, et Issand hoia meid nende keskel. Issand, et meie pilk oleks sinu peal. Tead, me rajame seda kogudust Rae vallas. Selline üsna pikk selline ettevalmistusperiood oli meil. Kuskil 2 aastat me käisime koos. Ennem, kui me siis päriselt hakkasime avatud Jumala teenistusi tegema. Ja selle üks osa oli see, et me iga kord palvetasime Jumal. Me täname sinu kaitsest rünnakute vastu, et me teame, kui tuleb tagakius, mis iganes. Et siis me püsime sinus. Ja siis eelmise aasta märtsis me nii-öelda avasime esimest korda oma uksed. Me ei pand suure kella külge, aga et me kutsume oma naabreid ja nii edasi. Ja see, kui me selle märtsis, see esimene avalik, esiteks see, kui me otsustasime, et nüüd see pühapäev me avame, et tol samal nädalal niimoodi, üle poole meil siis selle rajamise tiimist teid voodi haigeks. Lihtsalt pum, kodus haiged. Pidime terve selle teenistuse läbi mõtlema, mis me teeme, sest pool tiimist ei haigeks. Natukene aega ilme ühe koguduse liikme ema sai insuldi, siis teise ema viidi haiglasse. Mõni kuu hiljem ühe koguduse kaasase vend suuri ära. Siia maani meil on meeletu võitlus kogu aeg haigustega. Lapsed, kes olid ennem terved, on nüüd lihtsalt pidevalt haiged. Haiglate vahelt meil on üks koguduse liige praegult haiglas oma väikse lapsega. Ja me näeme neid rünnakuid, aga selle kõige keskel Jumal on midagi nii palju enamat tegemas. Samas, kui sinu elus on rünnakud ja on need keerulised hetked, siis see on kinnituseks, et juu siis midagi sa oled kõigesti tegemas, sest saatan pöörab sulle tähelepanu. Ja selle kõige keskel Jumal on meid väga palju julgustanud, et püsige, olge püsigavad, püsige minus ja te näete võitu. Püsige minus ja teil tulevad läbimurde, püsige minus ja nii-öelda valgus on seal teisel pool. Aga elu Jumalaga ei tähenda seda, et kõik on kogu aeg hästi, kõik on kogu aeg suurepärane. Jah, Jumal on suurepärane, Jumal on kogu aeg hea, isegi kui olukorrad meie ümber muutuvad. Aga elu ei ole alati lihtne. Ja siin ütleb, et ära saada meid kiusatusse, vaid päästa meid ära kurjast. Me palume seda abipalvet, Issand, et sinu tahe sündi, kui aita meil minna edasi, aita meil võidelda edasi selle kõige keskel, Jumal, koos sinuga, sest sa tõotad, et sa ei jäta ega hülga meid mitte kunagi. Tänu Jumal sellest, et sa oled koos meiega. Samas võib öelda ka sellise mõtte, et inimesena ma ei ole ennem saanud näidata tõelist sõnakuulelikus, kui me pole olnud kiusatatud. Kui meil pole olnud mingisuguseid kiusatusi, mingisuguseid väljakutseid, mis siis nagu näitaks, et ma olen tõeliselt sõnakuulelik. Näiteks see minu Austraalia näide, et 3 kuud ma ei tahtnud olla Jumalale sõnakuulelik ja mul olid rünnakud, kõik see tervise teema, mis oli ja see kõik muutus 1 sekundiga, kui ma olin Jumalale sõnakuulelik. Kui me loeme Mattuse 4. peatükki, siis me näeme, kuidas saatan kiusab Jeesust. Aga Jeesus paneb lihtsas keeles öeldes saatana paika, kasutades Jumala sõna. Et elu ja surma vägi on keele valduses, et me ütleme välja Jumala sõna. Et sul ei ole saatan midagi mu vastu, sest Jumal on minuga. Saatan sa ei saa võitu meie üle. Me palvatame meie verekaitset, isa verekaitset meie laste üle kogu aeg, igapäevaselt, isegi siis kui nad jäävad haigeks, me palvetame nende eest. Ja samas me näeme koguduse keskel imelisi tervenemisi. Lapsel öeldakse, et sa oled nädal aega haiglas, pum, ta on poole päevaga väljas. Lapsel öeldakse, me peame su antibiootikumid alla panema, sa oled nii haige, me tuleme kokku palvetama ja lapsed terveks. Me oleme palju imesid näinud selle kõige keskel ka, aga rünnakud tulevad ja tulevad ja tulevad. Ja me näeme seda sama piiblist, kui me vaatame Jeesuse peale, kui me vaatame jüngrite peale, kui me vaatame esimese märter Stefanos. Me näeme, et rünnakud on. Aga meie Jumal on suurem ja vägevam sellest. Ta elab meiega koos ja tänu Jumalale, et koos temaga me võime vastu panna saatanale. Ma lõpetaks sellega, et veel kord
meie isa palve ei ole palve, mida me peame kogu aeg mõtlemata peast kuidagi ette lugema ja kordama. Kas on midagi valasti, kui mul on meie isa palve peas? Muidugi ei ole. Me palvetame iga, peagu, ma ütleks nii, me palvetame iga hommik meie isa palvet perega, kui me seda ära ei unusta. Aga küsimus on selles meie südames. Ja me, kas me tõesti mõtleme neid sõnu, kui me palvetame meie isa palvet? Mu laps, üks laps on 5-aastane, teine on 3-aastane. Ma vaikselt nagu proovin seda meie isa palvet neile seletada. Jossu ütleb mulle tihti selle peale selle, et tänu Jeesus, et toit ei ole kuum. Et saab kiiresti süüa. Aga las see olla. Ta on laps ja see on täiesti okei. Aga ma näen, et mu tütar, kes on 5-aastane, tema juba mõistab mingisugused asju. Ta juba seletab mingisugused asju. Ta juba saab nagu sisust natuke rohkem olnud, et miks me ütleme, et Jumala tahe sünniks. See on parim. Ja nii edasi. Ma tuletan meelde, et Jumal on palju rohkem huvitatud, et me oleksime temaga läbi palve osaduses ja jagaksime oma südamest kui see, et millised sõnu me kasutame, kui me palvetame. Kas me võiksime tõusta, armas kogudus? Halleluja. Tänu sulle, Jeesus. Tjala rabassi kiara. Halleluja. Ondala rebe ara kondola rabassi ara. Jeesus, ma tänan sind sellest, et sa oled meile kinkinud meie isa palve. Et sa näitasid ühe viisi, kuidas palvetada. Mis südamega me peaksime palvetama. Et meie süda oleks see, Jumal, et sinu tahe sünniks meie eludes. Mitte meie tahe. Ja täna aga siin, kui me oleme kogudusena koos, kui me oleme siin õed ja vennad Kristuses, siis me oleme siin selleks, et öelda Jumal, et sinu tahe sündigu meie eludes. Jumal, me alistame kõik, mis meie eludes on sulle. Me anname kõik sinu kätte ja palume, Jumal, sinu tahe sündigu Jeesuse Kristuse nimel. Ja Jumal, me täname selle eest, et vahes, kui see tundub meile utoopiline, kuidas see saab võimalik olla? Mina olen kutsutud sinna astuma, mina olen kutsutud seda tegema, ma olen kutsutud seda ütlema, ma olen kutsutud mida iganes. Siis me täname selle eest, et me ei ole kunagi selles üksinda, vaid su tõotus on see, et ma olen teiega koos. Matteuse evangeeliumi lõpus Jeesus ütleb, et ma olen teiega koos teie elupäevade lõpuni. Nii kaua, kui me siin oleme, siin maa peal kõnnime, sinu tõotus on see, Jeesus, et sa oled koos meiega. Kui me käime sinu tahtes, kui me käime sinu plaanis, kui me alistume ennast sulle. Ja täna hommikul me tahame alistada ennast sulle täielikult, Jeesus, ja öelda, et sinu tahe sündigu. Ja Jumal, ka see nädal, kui me palvetame üle Eesti, kogudused palvetavad koos, kristlased palvetavad koos, õed ja vennad palvetavad koos, ka mitte kristlased palvetavad, siis issand, ma palun, et sinu vägi voolaks selle palve läbi. Jeesuse Kristuse nimel, et see ei ole lihtsalt mingi tore luuletus, see ei ole lihtsalt mingi tühjad sõnad, vaid issanda vägi on selle taga ja lasse kõigepealt tuua meid ärkvele. Ärata meid ülesse kogudusena Jeesuse nimel püha vaimu läbi meie sees, kui me lausume need sõnad, mis ei ole tühjad sõnad, aga seal on üks tõotus, seal on üks lubadus, seal on meie palve meie isa poole. Ja Jumal, kui need palvetavad, kes ei ole veel sinu lapsed, kes võibolla ei mõista veel seda, et meie isa, sa palvetan Jumal, et sa ilmutaksid ennast läbi selle palve neile. Sa puudutaksid neid, sa kõnetaksid neid, sa tooksid nad patu tunnetusele ja nad tuleks meele parandusele ja nad mõistaksid, et neil ei ole taevast isa, aga nad vajavad taevast isa. Jeesuse Kristuse nimel ma tänan sind, issand. Ma tänan sind Viimsi koguduse eest. Jumal, õnnista üli rohkesti seda kogudust. Issand, tõest, et püha vaimu töö, püha vaimu viljad ja annid tulevad selle koguduse keskel esile. Ja Jeesuse nimel ma sõitlen kõik saatana valed, mis ütled, et ma ei ole piisavalt selline, et opereerida andides. Ma ei ole piisavalt tollane, mina ei ole selline, ma olen introvert või ekstrovert või mis iganes vert. Ei, sa oled Jumala laps ja Jumala vaim on sinu sees. Jeesuse nimel rabarashi ja kanda ja Jeesuse nimel ära lase saatana häälel vaigistada seda, mis issand on su sisse pannud. Ja tihti peale, ärme lase ka ise endal vaigistada seda, mis issand on meie sisse pannud. Jeesuse nimel. Jumal, me täname sind su püha vaimu eest ja püha vaimu andide ja vilja eest meie elus. Jeesuse Kristuse nimel. Õnnista seda kogudust veel kord. Õnnista koguduse pastoreid, Jumal. Jeesuse nimel. Kõige hea töö tarvis. Ma palun see meie issande Jeesuse Kristuse nimel. Amen. Amen. Tänu, Jeesus. Tänu, Jeesus.